Hana neucabot nyan berarti droeneuh nyoe ka lôn kheun. Meunyoe neucabot, lôn tarek kalimat lôn nyoe. Oke? Nyan saboh. Keudua, misi droeneuh meunyoe ék presiden, meunyoe ék gubernur, meunyoe ék nyoe, silakan, go ahead. Karena droeneuh manusia, ilôn hana lôn benci manusia. Karena manusia hana tabenci. Doa bak lôn. Ketika droeneuh ka neupeutheun sistem Indonesia, berarti lawan lôn droeneuh. Droeneuh berhadapan ngon lôn. Droeneuh berhadapan ngon bansa Aceh. Sportif kan? Jadi bèk peugah meulikot nyan, gentleman geukheun. Jadi bèk na upaya uroe nyoe neujak framing masalah dum. Ha, sabab seubeutôi jih nyoe ka salah cit nyoe. Ka tapabeh watèe keu droeneuh. Seubeutôi jih lôn kalon droeneuh nyoe lagèe kucing berlagak harimau droeneuh. Seubeutôi jih lôn mie kurab nyoe keu lôn. Keumpat, lôn langsong-langsong laju. Mie kurab, kiban cara tapeurayeuk mie kurab? Cit berlagak harimau. Kiban droeneuh neuhina neupeugah wali geumeulumpoe. Pernyataan 4 Desember proklamasi nyang neubaca beugöt. Hana jeulaih nyan. Sumpah Aceh Merdeka neubaca beugöt. Sampai ureueng geutem maté. Kiban cara neujak peugah lumpoe teupeugah. Sedangkan sipa-i dipeudong nanggroe, dirupah nanggroe jih pendatang haram dan penjajah. Kiban tajak peugah nanggroe bak jaroe jih. Meunyoe nanggroe bak jaroe jih hana mungken geulawan lé wali. Watèe geulawan lé wali, Abu Daud Beureueh geudukung. Sampai didrop Abu Daud Beureueh thôn 82. Dimé u Jakarta menjadi tahanan kota. Karena dituduh Abu Daud Beureueh kembali mendukung Teungku Hasan di Tiro. Na muphom? Bèk neupeugah ba meukalon mantong. Tetapi seubeutôi jih nyoe ka lôn pabeh watèe, seubeutôi jih hana watèe. Dan lôn, Nyan ka teutangkap nyan. Oke, jadi meunoe Teungku Syeki. Ilôn nyang lôn peugah nyoe lôn kheun keu droeneuh kalimat dan bahasa-bahasa droeneuh. Secara pribadi lôn, deungoe lé bacut, bèk lôn bantah. Secara pribadi lôn hana konflik ngon droeneuh. Lôn hana prang ngon droeneuh. Nyang lôn lawan nyoe konsep-konsep nyang neumé seulama nyoe. Lôn lawan, keu lawan pribadi beuh. Sabab ilôn ngon droeneuh tetap respect. Oke? Oke. Jadi meunyoe neupeugah wali meulumpoe, neupeugah wali ka nyang peugah provinsi nyan meulumpoe, berarti peue wali geuh meulumpoe? Peukat nyan neucabot lé-lé. Meunyoe hana neucabot, berarti droeneuh meurusan ngon peujuangan. Meunan lé-lé, tetap semangat dan istiqamah. Oke, kiban Teungku host. Hana lôn tôb ilée, lôn mupreh droeneuh cabot. Hana lôn tôb ilée, nyoe mantong na keuseumpatan lôn. Göt, Teungku Badrun. Jadi nyan kan bukon statement penegakan sepihak. Nyan hak droeneuh kheun keu lôn rangkap peue hana boleh. Kan, ilôn cabot, lôn meukalon droeneuh kiban prinsip droeneuh. Neucabot peue hana, neupeugah wali nyang meulumpoe. Pane na lôn peugah, jadi istilah jih setelah taevaluasi. Inoe pakai utak, ben pakai dengkul dan berhaba. Jadi tanyoe taevaluasi. Lôn evaluasi. Meunyoe barakon atas jumlah tu nyan, taikot habéh nyawöng-nyawöng tu. Habéh harta, habéh segala macam, taikot. Jadi, bukan, lôn tanyong sigoe treuk. Pada nyang meunan cara peugah haba, inoe jeuet peugah haba lagèe mau-mau droeneuh laju. Inoe kon sesat nyang neubri penerangan keu rakyat tu. Dalam ideologi Aceh Merdeka hana geubenturkan ulama. Host. Nah, jadi makanya meunyoe ka droeneuh peugah haba, tu ami, bah gob jeuet, lôn jeuet kurah sidroeneuh. Lôn jeuet kurah. Jeuet kurah droeneuh. Inoe kon pola menyesatkan orang. Ban hana soe deungoe, hana soe deungoe, pakon jeuet lôn jeuet kupeugah haba sabe inoe. Maka deungoe haba gob, watèe ka teupeu saboh statement, diskusi, dialog. Peue alasan kupeugah haba nyan memang apabila tapeugah Aceh saboh provinsi, nyan lumpoe, nyan lumpoe cok rot tiep uroe lom. Nyan ureueng-ureueng ka sesat nyan. Nyan ureueng-ureueng sesat peugah haba nyan. Masa ada provinsi jelas-jelas ureueng nyoe di Aceh provinsi. Tapi neutarek mantong. Pane kutarek ilôn, bangai lôn, lôn sesat lôn, lôn kutarek. Hanya kupeugah mandum bak ureueng lam koma lé, ataupun di miyueb, Teungku. Ai, ilôn bansa Aceh cit, Teungku. Jadi nyan Risyaki. Ka debat ulôn. Ilôn nyoe kupeugah haba ngon sipat ulôn, Teungku Badrun. Bèk ka jauh droe. Teungku Beurak. Kiban cara keu diskusi awak droe lagèe nyan. Sang-sang awak kah nyang singa. Até leubeh pada mie kurang. Neujaweueb hai Teungku Syeki, neujaweueb. Hai kon lôn kubuet lôn hana jok, hana kutarek lagèe real, real ilôn kon ureueng bangai lôn. Kon ureueng bangai meuteugom lôn. Oke, kon ureueng sesat lôn. Luar biasa, luar biasa. Jadi, ureueng sesat peugah haba. Memang Syeki kon ureueng meuteugom dan lôn kuakui keu ureueng meuteugom karena jadi bèk ka peugah haba, bèk ka seuôt-seuôt teungoh lôn peugah haba. Ilôn hana seuôt teungoh lôn peugah haba. Hana neutém tarek hana masalah. Jadi meunoe mantong Syeki. Maka jih ka seungab lôn peugah haba ilèe, ka seungab lôn peugah haba ilèe, kujaweueb ata Teungku Badrun peugah haba. Pakon hanjeuet taba-ba nan Badrun nyan. Kon jeuet kujaweueb ilôn. Lôn nyan rakan kupeugah. Nyan ilôn ureuëng nyang memang sajan lôn seulama nyoe pernah taduek-duek. Pernah lôn bri motivasi, bangkit, bergerak untuk kembali kepada perjuangan. Instruksi bacut. Sigohlom neujaweueb hana masalah, neujaweueb satu. Alah, hai man beuh. Kiban meunoe, meunoe, meunoe. Supaya nyak ituri, nyak itu, oh. Nyak itu, oh, kiban droeneuh. 2017 mantong droeneuh salah sidroe ureuëng nyang pakar, pakar. Hai, ka deungoe ilée perjuangan kon lôn nyang peugöt, peugöt perjuangan Teungku Hasan, Allahyarham Al-Syahid. Banyak perjuangan. Ketika uroe nyan keureubeuen ureuëng luar biasa, di lôn kuevaluasi cara lôn peugöt perjuangan kon meunan. Bèk poh-poh bansa dum. Beutôi, beutôi. Beutôi. Ka habéh rakyat disiksa, diperkosa. Ujong-ujong Aceh lam NKRI, NKRI cit. Jadi nyoe nyang lôn peugah ukeue bèk lé lagèe nyan. Deungoe cara lôn berjuang ukeue. Lôn kucok kekuasaan lé setingkat provinsi. Kuajak Teungku Fadlun bersama-sama. Geutanyoe ureuëng ideologi, kiban cara Aceh, provinsi nyoe jeuet saboh negara. Bèk lé takureueng ubeuet. Kon nyan, ka seungab ilée gob peugah haba hai. Koh-koh gob peugah haba. Nyoe kon program lôn, misi lôn. Nyang penting Aceh beumerdeka. Kon nyan tujuan. Cara deungon segala cara kheun wali. Hanjeuet cara meunoe, cara meudeh, hanjeuet cara meudeh, kiban cara beucit cara. Bèk sampai tapeukeureubeuen rakyat. Bèk sampai tapeusat rakyat, tahadu domba antara ulama ngon umara. Nyoe bèk teujadi lam perjuangan. Maka meunurot lôn, uroe kupakat Teungku Fadlun, geutanyoe saban-saban ureuëng-ureuëng ideologi. Tapeujuang Aceh lewat provinsi nyan, deungon geutanyoe takuasai dilée ekonomi, pendidikan lewat gubernur. Maka kemudian takirém ureuëng-ureuëng nyang carông-carông luwa nanggroe, bèk sampai lagèe nyang ka-ka. Meusidroe ureuëng tan ureuëng nyang bergerak di luwa nanggroe, habéh maté ureuëng lam nanggroe. Nyoe bèk lé terulang. Pan salah lôn peugah, nyoe ton evaluasi lôn peugah. Lôn evaluasi. Maka lôn pakat Teungku Fadlun, karena nyan rakan lôn, lôn peugah. Meunyoe geusetuju, hana setuju, nyan hak gobnyan. Nyang hanjeuet hak gobnyan geularang lôn, nyan hanjeuet. Hanjeuet geularang lôn. Ha, nyan beuteupeue gabek maka lôn peugah, tapeugah geutanyoe carông, tapi watèe tacok sikap bangai meuteugom. Ha, watèe tapeugah atau ideologi, tapi sesat menyesatkan watèe tabri narasi. Nyoe nyang peureulèe lôn peukuat bak ureuëng droeneuh. Tapi masalah setuju cara lôn berjuang, ya setuju. Hana setuju bèk diikot. Tapi lôn keuneuk peujuang Aceh Merdeka nyoe beumerdeka Aceh. Deungon tanpa keureubeuen ureuëng. Lagèe nyan nyang jeuet lôn sampaikan. Silakan nyang laén diskusi hana meuleleh. Oke, oke. Bak lôn dan bacut lôn maklum kan. Meunyoe droeneuh nyang peugah karena ilôn lôn turi droeneuh walaupun profil lôn hana asli, ya kan. Tapi lôn turi droeneuh. Droeneuh jeuet, cuman jeuet keu pakar politik plin-plan uroe nyoe. Ha, dan lôn nyang boh nyang jaringan lôn bangkét. Kiban? Meunoe, meunoe. Kan na jaringan, ada jaringan ada. Cici lôn tayang, cici lôn tayang. Nyoe na jaringan. Meuputoh-putoh. Lanjut, lanjut je lah bacut. Putoh-putoh. Lanjut je lah bacut. Ke nu ya gelas. Jadi meunoe, jadi meunoe, jadi meunoe. Ipak, belek Bang Gren. Bang Gren. Ci neubi saat lôn, lôn tayang Bapak Pres. Ka meunoe, lôn kalon di YouTube di typing, lôn takot untuk melebar. Jadi meunoe. Jadi salah saboh Pak Presiden nyang neupeugah menyesatkan bangsa Aceh ketika geubi narasi, aci neubi contoh ngon taadu argumen ataupun taadu ide-ide nyang droeneuh peugah nyan. Lôn pun na bahan-bahan untuk menjelaskan nyang droeneuh peugah nyan. Coba neubi nyang contoh nyang neupeugah droeneuh menyesatkan. Agar pakon? Agar aneuk bangsa nyoe nyang dinonton di YouTube, di untuk nyang teuh menyesat ketika taplôh meunan. Susah, Bung. Nyoe contoh lôn peugah. Ketika tanyatakan sikap nyan, droe-droe nyoe ka jeuet sebagai sipa-i Jawa, ureuëng lieh punggong Jawa, nyan droeneuh ka jeuet keu kafé Pancasila, nyan droeneuh han jeuet takheun ulama, nyan adalah ulama Pancasila, sang-sang kon agama tok untuk ureuëng Aceh tok agama Islam. Gob laén hana jeuet lé keu agama gara-gara tocok merdeka nyoe. Nyan kheun sesat paham jih. Nyan sesat paling menyesatkan nyan. Nyan leubeh pada binatang nyang peugah-peugah haba nyan. Tunggu boh siat, siat. Tunggu boh siat, siat, siat. Oh, Syeki, Syeki, bèk peugah haba binatang, hana geuh lagèe nyan. Bèk, siat, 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 siat. Nyan payah lakèe meu'ah. Nyan payah lakèe meu'ah. Nyan payah lakèe, nyan payah lakèe meu'ah. Sigohlom, hana lagèe nyan lé. Peue haba-haba binatang keunoe lam diskusi. Ah, i gob jikheun keu kèe ureuëng kapeue kah, ota geulasang cit ureuëng-ureuëng kamu kèe tu, hana lagèe nyan. Kèe jikheun ureuëng kapeue. Kupeugah hana kukheun keu kah, nyang kheun-kheun lagèe nyan menyesatkan leubeh pada bui ya, ya teuh bui meukeurab ya. Hai. Nyang peugah-peugah lagèe nyan. Jadi, meunoe maksud lôn. Ureueng nyoe kan tarék mantong bahasa kah, Jaki. Roger, hana peue, Roger. Meunoe jih, meunoe. Nyoe kon berarti harus pahami, ya kan? Jadi, Aaron Syeki, bèk neujamak, meunyo neukheun individu, berarti neuseubut nan ureueng. Hana peureulèe bagi nyang kheun-kheun lagèe nyan, beutôi leubeh pada bui nyan. Masa ulama hana takheun ulama, ulama hana takheun lé ulama. Ilôn hana kukheun nyang keu droeneuh, tapi droeneuh bak lôn hana beureh, tapi hana kukheun bui keu droeneuh. Ah, leubeh pada bui, pada bui. Roger, Roger, adu domba ulama rakyat. Bèk tapeugah sang-sang Islam tok ureueng Aceh po Islam. Sedangkan Allah, Allah ka tamonopoli dia. Sang-sang Allah, Allah nyang ureueng peugah-peugah di mereka. Nyang ureueng-ureueng nyang cara berjuang beumaté ureueng dum nyan keuh po Allah uroe nyoe. Laén hana lé Allah. Nyan ureueng nyang sesat, menyesatkan nyan. Nyan abéh sesat nyan hai Teungku. Bèk takembangkan nyan. Deungoe lé Syeki, lagèe droeneuh ureueng ka tuha, seharus jih neubi narasi nyang gèt keu aneuk bansa. Kiban hana göt peugah haba nyoe kon na göt peugah haba bahwa geutanyoe ukeue, geutanyoe ukeue bèk karu-karu lé, bèk tapake-pake lé sama bansa. Ah, ka deungoe ilèe. Bunoe keu tanyong ilôn. Maknanya pun, ilôn ka lôn peugah bak mukadimah phon bunoe, bahwa mari geutanyoe konsolidasi, rekonsiliasi, duek pakat, muzakarah, ka lôn peugah. Ka lôn peugah, bèk lé tapeugah benturan-benturan, tapeugah ulama hanjeuet kheun ulama. Ah, tapeugah Pancasila. Peugah benturan. Ya, ya, Jaki, ya. Ilôn meunoe, pakon kutanyong nyan bak droeneuh, dikarenakan ureueng Aceh nyoe beuneuteupeu uroe nyoe neupeugah A, sebagian A. Uroe nyoe neupeugah B, sebagian B. Lôn ingin lôn pertanggungjawabkan bahasa-bahasa droeneuh secara nyang neupaparkan lé droeneuh. Oke, ketika neupeugah nyan sebuah sesat. Bagaimana droeneuh nyang neupeugah Ali Harta Mualem? Nyan pengkhianat, meubrutal neupeugah. Jadi nyan bagaimana nyang droeneuh peugah nyan, bukankah nyan sesat? Ya, jadi lé ka peugah haba, enteuk kujaweueb, iji. Nyan kon uroe nyan geutanyoe tapeugah peugah siteungoh pungo dia. Nyang peugerak lam peujuangan kon siteungoh pungo, hana tateupeue droe tu. Ilôn kon baru sadar peugah 2024 setelah lôn evaluasi. Lôn evaluasi panyang, siteungoh pungo deuh hai Teungku, siteungoh pungo deuh lagèe awak droe, hana puléh-puléh. Di hana puléh-puléh, lôn ka puléh. Lôn ka puléh 2024. Nyang kana pat tatamong-tamong ideologi sesat menyesatkan nyan. Jadi bahwa seakan-akan geutanyoe tok Islam, laén kon Islam. Nyang ban, geutanyoe nyang po Allah, laén kon Allah. Gara-gara tapeugah Aceh Merdeka. Nyan sesat, hai Teungku. Ha, tapeugah ulama nyang kon jeuet kheun lé ulama, nyang ka Teungku Pancasila. Nyan sesat that, Teungku. Sesat. Oh, ya, nyoe lôn peugah nyang peureulèe lôn jelaskan bak ureueng droeneuh. Jadi setelah lôn evaluasi Teungku Roger, ternyata sumber masalah nyan MoU kon hadiah daripada tsunami nyan. Kon ateueh upaya ureueng-ureueng di luwa nanggroe. Ureueng nanggroe éh keudroe. Disambot, disalop ngon ija teubai keudroe luwa. Ya keureuja bak pabrik tahu Jawa tu kan. Bak tempe tahu Jawa tu kan. Ha, bak restoran keureuja. Nyang na kon wali nyang beugerak sidroe. Nyang ka sakét ke? Kiban tapeusalah wali? Lôn hana kupeusalah wali. Cuman ureueng nyang mampu geubeujuang wali nyan keuh inan. Bèk na framing di uroe lôn bak peusalah wali lah. Ha? Sementara uroe perjuangan Aceh uroe nyoe hana berhasil. Berarti ureueng nyang droe Aceh neutanyong nyan beutôi bak kujaweueb ilèe, pakon sampai kukheun Muzakir Manaf harus sita harta. Kon nan, kon meunan bunoe peurtanyaan droen. Karena di saat lôn kalon memang perjuangan Aceh Merdeka awal jih takira ka dikhianati watèe lôn mantong siteungoh pungo. Tapi setelah lôn evaluasi, kon dikhianati perjuangan nyan. Memang geutanyoe hana mampu taselesaikan perjuangan nyang na tameuéh luwa nanggroe keudroe teuh. Tameuéh, ureueng lam nanggroe meupram kasoh lheueh sampai keureubeuen 150 ribèe. Ternyata meunyoe hana terjadi tsunami, mungkin sampai uroe nyoe 300 ribèe leubeh bisa meuninggai geutanyoe. Nyoe beutôi-beutôi, nyang merdeka hana. Kenapa kon? Syarat cok merdeka na sokongan internasional, Teungku. Nyoe sampai meusiblaih nanggroe hana dukung geutanyoe. Kiban cara na harapan merdeka? Ureueng keureubeuen laju. Nyoe nyang lôn peugah uroe nyoe, kemudian watèe lôn evaluasi, peue nyang ka teujadi MoU Helsinki nyan, nyan hadiah daripada tsunami. Dan hadiah karena ureueng muprang kasoh lheueh lam nanggroe. Kon karena ureueng luwa nanggroe. Ureueng nanggroe keuneuk pesek-pesek ata jalan keudroe. Luwa nanggroe. Bèk na dukung. Neumeu'ah lom beuna tsunami, na hadiah lom, Syeki. Neumeu'ah lom beuna tsunami, na hadiah lom. Syeki siat, berarti droeneuh peugah awai raja pungo. Cuma inoe taneuk uji siat peue meutamah pungo, peue ka kureueng pungo beuh. Ci ta uji siat, walaupun ilôn ka puléh pungo, inoe ilôn ka puléh pungo. Neudeungoe lé siat. Neudeungoe lé siat. Boleh neudeungoe siat lé. Berarti kan baroesa neuakui keu droeneuh, droeneuh raja pungo. Kon ka? Dan banyak pengikut-pengikut nyang neupeupungo lé droeneuh. Kon meunan? Jadi jinoe tauji droeneuh peue meutamah raja pungo lom. Jadi hana neuklaim lé droeneuh, droeneuh ka puléh pungo. Mungkin setelah tauji, soe tuoh droeneuh keunan iteubiet raja pungo lom nyoe. Uroe nyoe tauji lah peue nyang droeneuh paparkan bak media sosial nyoe, dan uji peue memang ka raja pungo lom, peue memang ka kureueng pungo. Sebab ureueng nyoe akan geupike keu droeneuh, akan geugaris bawahi teuntang droeneuh, raja pungo meutamah pungo lom nyoe. Maka tauji lah peue-peue nyang droeneuh peugah. Kadang cit nyoe raja pungo. Keuneuk tanyong-tanyong lé pat na bak difa, tauji lé, hana neuklaim keu droeneuh ilôn ka puléh pungo. Nyang klaim droe pungo nyang kon pungo adalah gob. Jinoe tauji lé, peue droeneuh meutamah pungo, peue ka kureueng pungo. Ah, beutôi, nanti uji ju lé. Awak Ayub cit typing lah, peue raja pungo, peue yub pungo, cit typing lah. Tapi lôn teurawang Ceki kon pungo sebenarnya, teudeh. Meunan ilée. Teudeh na ubat, Teungku, Teungku. Okey, jadi, okey, kan, beutôi lôn, Pak Presiden. Tadeungoe je, até ka tanyong, ka preh lôn peugah haba, até ka tanyong. Ilôn kon ka kupeugah. Nyan baru 2024 keu puléh pungo. Hana lé lagée awak kah siteungoh pungo. Awak kah kon peukeurjaan siteungoh pungo tu. Até keu peugah haba, ka seuôt nyoe, ka seuôt jih mandum, até padub lôn peugah haba, ka deungoe mandum. Nyoe kon ureueng siteungoh pungo mandum, ureueng siteungoh pungo. Jadi, meunyoe diskusi lagée nyan hai Teungku, nyan ka diskusi sama-sama siteungoh pungo keudroe. Ikei hana kuat pungo ureueng lagée droe. Nyoe lagée nyan ka mat kutreun mantong kuat peugok keumal droe. Bèk lé treun, bèk lé treun. Ai, bèk ka larang kèe, keusoe kah ka larang kèe. Ha, na meucap kah neumiet barai. Bèk lé treun, bèk lé treun, deungoe. Kiban lé treun mai awak kah. Kèe peugah haba ka seurang keu ramé-ramé sama-sama ureueng siteungoh pungo. Kèe ka puléh. Duek lé. Ureueng sesat kan. Neuduek lé Pak Preh, tapeupeuléh pungo. Baik, tapeupeuléh pungo nyan Pak Preh. Duek, duek Pak Preh. Puléh pungo lé, puléh pungo lé dah. Deungoe lé, bèk lé treun. Nyoe na dari lôn. Meunyoe lagée nyan diskusi awak kah awak siteungoh pungo lam tim pungo. Nyoe siteungoh pungo, lam pungo beutôi-beutôi mangat, preh seumayang, preh puasa. Kan, jadi watèe ka manyong watèe lôn jaweueb, ka bantah-bantah, ka koh-koh, kiban cara meuteumé, sedangkan Teungku Fadlon ka biarkan sang-sang cit ka wali beutôi-beutôi nyan. Nyang kon wali tiga dimensi neupeugah, bunoe lôn ajak got-got gobnyan. Lôn ajak got-got untuk tamong lam sistem pemerintahan, takuasai lé keunan kekuasaan, baru taperjuangkan. Hana peureulèe tapeumaté lé ureueng, penting Aceh merdeka. Koh nyoe, koh jih awak kah adum. Sang-sang cit Tuhan teungoh ka bela nyan, Nabi sang-sang ka bela awak kah. Ah, apa ka hana bela, hana bela. Meunoe Syaki jih, hana bela. Hana keu puteul meunyoe lagèe nyan mantong. Ka peugah haba. Jadi bacut, bacut lôn hana lôn salah lé droeneuh. Hana ka deungoe haba kah, haba kah hai ka deungoe haba kèe. Ka deungoe haba ka dulu. Lôn deungoe, lôn deungoe, lôn deungoe haba droeneuh Syaki. Lôn deungoe, lôn deungoe. Nyoe ka lôn deungoe. Jadi meunoe Syaki. Dek Iki, bèk lé, bèk lé, deungoe lé lôn. Ai, wak peuteupat ureueng tu, lam ureueng pungo beutôi, lam peuteupat. Ka teupeue pungo. Nyan siteungoh pungo hai that. Meunoe Syaki, meunoe Syaki. Syaki. Ureueng nyang memang peugah hana lé. Aci janji lé bèk koh-koh haba. Aci janji bèk koh-koh haba. Hana koh lé. Nyang perlu aku tu. Hana koh lé lôn peugah lôn. Jadi droeneuh peugah meuseue droeneuh peugah masalah pungo. Neutômi lé. Jadi, tapi han jeuet neukheun keu droeneuh bahwa droeneuh ka puléh pungo. Karena droe tanyoe han jeuet nilai diri sendiri, nyang nilai kon ureueng laén, keu meunan jih Syaki. Ya, lagèe Teungku Fadlon ni tanyoe hana membela. Roger, bèk lé, Roger. Hana membela si nyang salah tetap na salah. Dan lôn secara pribadi sendiri, geuakui ngon hana geuakui lé ureueng, ilôn hana lôn pernah lôn peubeutôi mandum lagèe Teungku Fadlon, hana. Tapi ilôn, meunyoe geupeugah sejarah nyan lôn deungoe. Ban teutap lôn deungoe lôn, karena Aceh nyoe memang na sejarah. Dah hana lôn peukabeh, dah hana lôn peusalah. Tapi meunyoe peugah pakat muprang, nyan bak lôn hana solusi, si hana muprang nyoe, si bèk muprang nyoe, karena tanyoe memang ka teknologi ka tinggi, ka modern, ka jan carông. Ya, meunan. Jadi meunoe lagèe tanyong lé Roger bunoe, berarti masalah droeneuh pungo bah taping lé ureueng ideh tet, ideh yub. Peue beutôi-beutôi droeneuh ka puléh, nya meunan Syaki. Silakan. Meunoe, meunoe. Meunoe lakèe meu'ah, Syaki, lakèe meu'ah karena lôn boh definisi bahwa peue droeneuh ka brat pungo ataupun gohlom. Tapi lôn bi sebuah jawaban kenapa lôn bertanyong meunan kan. Meunoe contoh jih. Jadi lôn sidroe ureueng nyang fan that keu droeneuh masa droeneuh neupeugah teuntang pengkhianatan. Berarti lôn kuikot ureueng pungo watèe nyan, termasuk lôn ka pungo, ka meunan. Lôn teungoh ambisi kuikot droeneuh walaupun hana kuék watèe, sabe-sabe lôn uma lôn, lheueh Maghrib pengen that lah kunonton live droeneuh karena menyuarakan tentang keadilan Aceh yang hana selesaikan setelah perdamaian, nyang meunan kan. Ibarat jih lôn mengidolakan droeneuh, berarti lôn termasuk ureuëng pungo, karena lôn ureuëng ikot ureuëng pungo, tanyong kan. Jadi bak saboh uroe, droeneuh mungkin ka puléh, bagi droeneuh, droeneuh ka puléh pungo. Bagi lôn adalah ureuëng idola lôn ka brat pungo. Dikarenakan pakon? Setelah lôn analisa pergerakan tentang droeneuh, politik ataupun pilih-pilih gubernur, merasa lôn nyang droeneuh peugah awai lah nyang beutôi. Toh nyang peugah berarti Syekh nyoe memang geubeureukeung nyuarakan kebenaran. Setelah 20 thon nyoe, nyoe puna ka bajée nyoe, bajée nyoe puna ka pramuka ka haleuk, menurut lôn nyan adalah kebenaran nyang neupeugah nyan, walaupun dengan bahasa-bahasa keras. Lôn memang kuikot ureuëng pungo watée nyan. Uroe nyoe kenapa lôn kuhantam pertanyaan-pertanyaan droeneuh, mungkin baru saboh saja pertanyaan, dikarenakan lôn mengidolakan ureuëng pungo. Bagi lôn, uroe nyoe nyang neupeugerakkan lé droeneuh nyan pungo, keu awai pungo. Awai lah kebenaran bagi lôn. Nyang meunan Syekh, maka jih lôn tanyong droeneuh uroe nyoe. Oke, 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 ka teutangkap ya. Bèk meuulang-ulang, dah tasot ya, apakah memang beutôi-beutôi apakah hana puléh pungo lom. Jadi maka jih di lôn pakon kupeugah lôn ka puléh pungo. Nyan kon cara-cara berjuang masa lalu nyan. Nyan kon cara-cara ureuëng-ureuëng nyang memang siteungoh pungo doktrin jih nyan. Meunyoe hana geupeugöt doktrin siteungoh pungo, masôk lôn. Kon lôn mantong, masôk ureuëng nyang seulama nyoe tinggai nyan. Tapeugah Aceh saboh neugara, padahai propinsi. Lheueh nyan bak ulang, bak terakhir mantong propinsi. Ha, jadi tanyoe-tanyoe nyang peugah nyan di luwa nanggroe tamewoe lam propinsi. Nyan kheun cara-cara doktrin pungo nyan. Ha, teumasok lôn, masok droe. Kiban nyang sehat, peugah lagée na nyang sehat. Ha, jeuet tabentur ngon ulama, ngon rakyat, bék tapeugah gob kafé, sang-sang cit tanyoe Tuhan, tapeugah gob kafé gara-gara tapeugah peujuangan, nyan kheun ureuëng pungo, teungoh pungo nyan. Nyang lôn maksud, bék na framing keu ureuëng nyang beutôi, tapeugah mantong pungo. Nyan, mantong na neujalankan ata ureuëng nyang siteungoh pungo. Jadi nyang lôn keuneuk peugah lom, nyan dinoe lôn keuneuk peugöt geurakan bék lé siteungoh pungo. Kiban bék lé siteungoh pungo, kiban cara Aceh nyoe beumeurdeka. Kiban tacok keukuasaan ilée nyang na bak propinsi nyan. Keutika ka na keukuasaan nyan ka na péng. Keutika ka na péng, nyoe ka jeuet tajak tateruskan diplomat internasional bék lagée awai, ureuëng keureuja bak pabrik tahu Jawa. Tapeugah peujuangan, ureuëng keureuja bak pabrik tempe Jawa di luwa nanggroe, tapeugah peujuangan. Nyan hana akan meuhasé, kareuna tanyoe hana péng, hana parlente tanyoe. Payah tajak meugadée-gadée péng bak rakyat. Nyan kon lé cara, nyan ka lewat. Masa-masa siteungoh pungo ka abéh. Nyoe masa modern lôn peugah. Nyan meunan Teungku Roger. Jadi meunyoe masa modern, bék lé tapeumaté rakyat, hai Teungku, bék lé talibat rakyat lam peujuangan. Geutanyoe ureuëng-ureuëng tokoh nyang parlente nyang dong di garéh depan. Kiban cara tamita neugara-neugara luwa beudisokong, beudiakui Aceh nyoe saboh neugara. Nyan cara beujuang ukeue nyang lôn sampaikan. Oh, ureuëng droeneuh, galak hana galak nyan hak ureuëng droe. Nyang peunteng Aceh nyoe kon milék ata ureuëng droe, kon milék wali Aceh nyoe. Milék bansa Aceh, beurangkasoe jeuet ban hana lé wali, jeuet beudôh ureuëng beurangkasoe. Nyang peunteng tujuan beutroh meurdeka. Na uroe nyoe nyang tujuan beutroh meurdeka, gohlom. Beurangkasoe kon jeuet beugeurak. Na ureuëng nyang lawan neugara, gohlom na meutulông kréh lagée wali. Hana lom na uroe nyoe, nyang na peugah-peugah, nyang na lawan sama keudroe-droe nyang na uroe nyoe. Sisa dari peujuangan 1976, nyan ban peugah. Peujuangan 1976 adalah peujuangan terburuk hasil jih. Nyoe kheueh peujuangan 1976. Na kheueh lôn peugah peunyataan. Pakon lôn peugah meunan? Karena uroe nyoe tinggai nyoe tong paké-paké. Talawan neugara han tijeuet lé, mandum ureuëng ka lam NKRI uroe nyoe. Nyang na uroe han tajeuet lé lawan neugara, lawan sama keudroe-droe. Neuék lôn, neuseurang lôn, neuék droe, kuseurang droe. Nyoe nyang teujadi Teungku meutuah. Leubeh kureueng lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum.